Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianawmsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in semmi gia bang zun ve ni. Mizo gam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tak kheh Zomi dam maw? Hai. Hello, hello, hello. Leitung kiu li a om Zomi nu le pate damte hiam uh? Tuni takin a khatvei Zogam vai, gam le lei, minam itna tawh Online panin a kimukhawm kik ding a khatvei hong kipan kik thei hi ung ei. Hello, hello, hello. Zingpha, sunpha, nitakpha ci-in ah leitung bup a om Zomite masa in hong hopih ung ei, Topa thupha. Hello, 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 na na share sak un la, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, na na piaksak ziahziah vo cih a masa in ah kigen nuam hang ei guai Zomite. Khai le tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh tu laitakin ah i muvanlai project tawh kisai in ah online fund zonna a kinei kik suak ahih manin, tuni in ah muvanlai project ah hong kihel nai lo peuhmah hong kihel un cih a masa in ah gen nuam hang in, tua kawm mah in ah ZNV hi ta leh, tak ciangin ah i lucky draw hi ta leh, hong kihel nai lote, hong leisak nai lote in ah hong leisak un cih tua zong hih lai mun panin ah a masa in ah kivaikhak nuam hang in. A masa in ah Pasian hong hehpihna, Pasian hong ompihna tawh tuni ciang dong Zomi Movement, Zogam vaihawmna le Zogam itna veina tawh kalsuannate Pasian in ah thupha hong pia in ah, a beisa hun saupi a kipanin ah gam le lei itna veina tawh i fund zonnate hi ta leh, mipi tungah itna lakkhia in ah, kipumkhat nading, ki-it nading, Zomite i kithutuah theih nading ci-in ah mipil misiamte kaikhawm in ah online pan cialpi bawl in ah gam le lei itna tawh i nasepnate Pasian hong hehpihna tawh tuni ciang dong maban kizom toto thei. Bek tham lo in ah gam sung gam pua om Zomi a kuamah peuh in ah thapiakna le panpihna tawh zong, a diakin ah Zogam tangvalte hi ta leh, ZPCC makaite hi ta leh, tuni ciang dong Topa tonpihna tawh mazang takin ah kal kisuan thei, lawhcinna zong tampi tak Topa in hong pia hi cih a masa in ah gen nuam hang ei. Tua mah bangin ah tuni takin ah Zogam le Zomi itna i veina tawh neih man lam man hi lo in ah, pek khat pek nih tawh mah pangkhawm leng cih zong tuni in a masa in ah gen nuam hang in. Tua bek tham lo in ah ZNV khop i theihsa mah bangin ah leitung kiu li ah kiphut, i gam i lei i phuh zawh nading, i puah zawh, i zun zawh nading in ah i fund zonna ahi ZNV khop ci-in ah tua sungah kha sim in ah mapankhopna ahi dollar 20 pan ahi zongin ah, ringgit 20 ahi zongin ah, rupees 20 cih bang dan ahi zongin ah, ei omna mun ciatciat gam panin ah mapankhop theih nading lunggulhna tawh ZNV khop a kinei hi in ah, tua sungah zong hehpihna tawh kuamah tekin ah hong lut un la, gam le lei adingin ah mapangkhawm ni cih zong a thakin a kicial phapha hang. I theihsa mah bangin ah a beisa kal nih lai-in ah ZPCC website honna ah Sia Thang Lian Pau i, Pu Thang Lian Pau i thugenna i zakna om mah bangin, Zomi sungah Zomi gam le lei itna veina tawh kipawlna tuamtuam kiphut in ah, fund kizong in ah, ahi zongin ah tua fund khempeuh pen a kikaihkhop hangin ah ZRA le Eastern Command adingin ah a pia taktak pen ZPCC bek mah hi ci-in ah a genna om mah bangin ah tuni in ah zong i piaknopna zong a tuamtuam om kha mah inteh, ahi zongin ah tuni in ah kong gennop thu in ah Zogam galkap ZRA le Eastern Command a pia nuam peuhmah in ah ZPCC mah hong pia un la, hong kihel un. Member hong lut un, ma hong pang un cih tuni in ah thakin ah kigen phapha nuam hang. A dangte kipawlna tuamtuamte hoih hi, hoih lo hi cih i gen nuam kei a, ahi zongin ah sum le pai i ngahna pen ZPCC te i piakkhiatna tawh Zogam galkapte tuni ciang dong mapang le Pasian hong hehpihna tawh a kikalsuan to zo suak ahih manin, tuni in ah ZPCC mah sum le pai nong piak taktak nading uh, member nong lut taktak nading uh cih tuni in ah masa in ah gen nuam hang. A tuamtuam development tuamtuamte bel ahih leh kei bang theihpih khol keng in zong gen zong sawm keng in ah, tuni in ah Zogam Zomi a it bek hi lo in ah Zogam galkap a phungvuh nuam khempeuh in ah i ZNV khop hong lut in ah ZPCC tawh khut kilen in ah na semkhawm ding hi hang cih tuni in ah hih lai mun panin ah a thakin ah hong cial beh nuam ing. Hi in Pasian hun pha hong piak a leh tu laitakin zong Zogam sungah update ahih kei leh thu tuamtuam zong tampi tak om in, den tak ciangin ah Zogam galkap lam panin zong phone line, internet line hong hoih nak leh amau lam panin zong thugenna hong nei ding hi cih tua khat zong masa in ah kigen nuam hang in. Tua mah bangin ah tu laitak a thupiang zong tawmkhat update den ciangin ah kipia leng ut hang in, tua bek tham lo in ah Australia panin ah tuni takin ah Pa Hau in zong thugenna tomno hong nei ding ahih manin ah tua zong lawphuai le thangahhuai mahmah hi cih gen nuam ing. I theihsa mah bangin ah ZPCC cih pen department 14 bang tawh tu laitakin ah a kikalsuan hi a, department kim ah lawhcing tak le picing takin a na i sep zawh kim nai lo hangin ah department kim takin ah a kinei ahih manin ah tuni-in ah nang pilna, nang siamna le nang kivakna tuamtuamte pen department sungah na nasep theih ding le na mapan theih nading tampi tak om ahih manin tua sungah pel lo hong kihel le uh cin ah no adingin a mun le za awng mahmah ahih lam zong tuni-in a thakin ah kitheisak hang hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Kawlgam khuahun luatzia i et ciangin ah party vai tawh zong kibuai khengkhang bek tham loin ah election December khawng tak ciangin ah kiteelna zong kinei ding cih khawng zong kinei. Hi ahi zongin ah party vai le minam vai cih bel a tuamtuak ci ni. Party vai cih bel kum 4 siman king hong hi suak in ah minam vai i cih pen ciangtan hun nei lo in ah minam vai le party vai zong Zomite in ah i khen theih ding nakpi takin ah thupi hi cih zong tuni-in ah pulak nuam hang in. Party vai a tuam hi in ah, zah minam vai pen kum ciangtan cih bang om lo in ah na kisem kalsuan suak. I gam i lei a hoih dong i tupna i sawmna i tun dong in ah minam nasepna pen a kikhawl thei lo suak hi. Party vai bel teel i ngah le kum 4 sung na sem thei cih ciang hi in ah party vai le minam vai ah zong a khensiam thei ding in ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen la. Tu laitakin ah minam vai nasepna sungah kuamah tek hong kihel tangtang un cih tuni-in a masa in ah pulak nuam hang in. Tu laitak le zan diak a thupiang ahi i Zogam sung, Zogam gam le lei minam veina tawh na kisem ahih bang manin ah leitung adingin ah news tuamtuam om kha in cin ahi zongin ah ei gennop thu le ei theihnop thu ahih leh Zogam sung thupiang mah hong suak ahih manin a beisa ni nih lai in ah i theihsa mah bangin ah Tonzang a CNF te pawlkhat le CNF pawlkhatte i theihsa mah bangin ah hong lut to in ah drone tawh ahi zongin ah i Zogam galkapte omna hong kap thithe, hong sim thithe den uh in ah thauvui thautang lian tawh kikap kido nam lo hangin ah muvanlai ci dih hiam, drone mah tawh nisim phial mah in ah i Zogam galkapte hong do den uh, hong kap den uh suak ahih manin Pasian hong hehpihna tawh zan sun bang drone bomb guk bang hong khiat in ah hi ta leh Pasian in ah i Zogam tangvalte hong kepsak in ah tua drone te a puahkhap hangin ah i mi i sate, i gam i lei a kem Zogam galkapte liamna baina ngah het lo in ah Topa kepna tawh a bit takin ah om thei uh hi. Pasian kepna, Topa hong ompihna bek hi kei leh i gen zelsa mah bangin ah amau pen CNF i cihte khawng pen fundraise zong hat in ah a minam adingin ah, a CNF adingin ah piakkhiatna uh zong na sia in ah tua bangmah in ah ei sangin zong a hoihzaw a lianzaw zong nei kha uh hi mai ven cin. In tua ahih manin ah vanzat lamah tawmkhat i bat lohna tampi tak om ahih manin ah tua zong Zomite ngaihsun in ah i lungsim sungah nei leng ut mahmah hang. In tua ahih manin ah tu laitakin ah ZPCC in ah Muvanlai Project ci-in ah tu laitakin ah Muvanlai i cih pen tu nungin ah zong limtakin ah kigen khin in a thei lo kuamah om nawn kei ni in ah tu mahmah in zong i kitangsap penpen ahih leh Muvanlai hi in ah tua Muvanlai adingin ah fund a zong i hih manin ah tua sungah hong kihel le uh cin, piakkhiatna tawh mah hong pangkhawm le uh cin cih pen nakpi takin ah lunggulh hang. In tua ahih manin ah hih comment ah ahi zongin ah tak ciangin ah sumpiak nading tawh a buaite om khak leh ZPCC i website sungah zong sumpiak nading olsam takin ah, baih takin ah credit card tawh ahi zongin ah, debit card tawh ahi zongin ah suakta takin ah piak theih ziauziau dingin ah hong kikoih ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah i mangngilh lo ding leh tua bek tham loin ah tu laitak lucky draw zong bei nai lo ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah nong leisak nading uh leh tha i kipiak ding. I gensa mah bangin ah i gam i lei, i mi i sa i itna tawh nasepna hi in ah Pawite ahi zongin ah, mivom mikangte ahi zongin ah, i gam i lei hong pua het lo ding, hong kepsak het lo ding cih pen i theihsa hi. Tua hang mah in ah pilna siamna nei lo pipi in ah, hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee te hi ta leh, department tuamtuam pan hi ta leh, gam le lei veina tawh hih dan in ah lai hong kibawl den, fund hong kizong den. Ahih manin ah tunin tua zong veina bek mah tawh na kisem ahih manin ah mipi lam panin ah nong telkhialh lo dih uh. Gensiatna, kosiatna tampi tak om ta leh i gam i lei itna tawh kikhawl thei lo, kinusia thei lo ahih manin ah siamna pilna om ta kei leh maban a kizomzom ahih lam zong a kuamah takin ah nong theihpih dih uh pen nakpi takin ah thupi hi cih tunin a gen nuam hangin, den a i gen bangmah in ah tu laitak Zogam galkapte in haksa a sak penpen uh leh a kihtak penpen uh pen muvanlai hi in ah, tua muvanlai i do zawh nading, i khian zawh nading nakpi takin ah ei lam panin ah kisam ahih manin ah, tua a hoihzaw ahih kei leh a lianzaw khat le nih, ei lam panin ah muvanlai khat le nih nei zo peuh leng pen tu laitaka i haksatna ci ni, i galdona pen a lem mahmah ding hong suak hi cih tua khat gen nuam hang ei. Tua ahih manin ah kuamah takin ah hanciam in ah muvanlai fana dingin ah ma hong pang un la, hong kihel tek un, hong piakhia tek un cih pen a diakdiak in ah gen nuam ing. Tua hi in cin ah tua lo, a diakdiak in ah thuthak lua om kei in ah tu laitak Zogam galkapte theihsa mah bangin ah batch 40na zong training zong a kinei suak in, sum le pai pen nisim naisim phial mah in ah a kitangsam den ahih manin ah tua zong kuamah takin a phawk ni. Mite in bangbang a gen zongin ah ZRA te gen sia in makaite laih kha mang ni cih dan ahi zongin ah tu laitak thusia lasia tampi tak om in ahi zongin ah ZPCC le hih fundraising committee te in ah makaite mihing mah ahih manin ah phungvuh ding, panpih ding cih policy tawh a kiding hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho tawh zong makaite zahtakna, Moses te khawng et ciangin ah Moses Aaron te thu a kiman loh tak ciangin ah Pasian heh in ah leihawmpi valsak mang, ahih kei leh gul tulumsak mang cih danin ah a thumang lote, makai thumang lote pen tua bang danin ah Pasian in ah dan na pia hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a koihte bek mah makai a sem hi. Tuni-in ah makaite khawng mawk hazat le mawk simmawh ding hi peuhmah lo hi. Mihing ahih manun ah pil lo thei, tei lo thei, cing lo thei mah ding hi. Ahi zong Pasian koihte bek mah in ah makai a sem kha ahihna i tel ding nakpi takin ah thupi hi. Biakna sungah zong tua bangmah in ah Pasian siampi koih in ah, minam ading zong Pasian in ah minam makai na na koih hi. Tua ahih manin ah Pasian koihte i simmawh luat loh ding, i gensiat luat loh ding pen nakpi takin ah Zomite in ah pilvang mahmah ding hi hang. I makaite thusim in ah pahtawi in ah a thanemnate uh domto in panpih hi leng, hih zah ciangin ah Zomi sungah buaina om lo ding. Bek tham lo in ah i nasepna, i silbawlna ah, i minam nasepna ah lawhcinna tampi tak a kingah ding hi. In nang makai nasep nop a le nungzuih siap na kisin phot a kul ahih manin ah tua a telsiam dingin ah Zomi khempeuh tuni-in ah tha kipia nuam hang in. Tu-in ah Australia panin ah Pa Hau in ah Zogam tangvalte hong lut ma in ah amah i gen nop bangbang, thapiakna ahi zongin ah amah i gam le lei veina, amah i muhna, amah i ngaihsutna ahi zongin ah hong gen dingin ah Australia panin ah i zahtak Pa Hau citak takin ah minam adingin ah na a sem tenten Pa Hau tu-in ah amah a gen nop bangbang a gen dingin ah hun amah zahtakna tawh hun khat a pia hi ni. Hey, hello, hello, hello. Dam hang maw, Zomite? Tua matek hih lai ZPCC panin ah Zomite tungah thupulakna nei thei ing ka hih manin ah, makaite in ah hun hong pia in ah kicing lo hi ta mah lehang minam itna tawh pilna le siamna cih a nei zong i hih loh hang minam itna tawh in ah thugen theihna hunte hong piak zel manin ah lungdamna a masa in hong puak nuam masa ing ei. Tuni-in ah thugen ding cih leh kinginna zong om tuan kei, ahi hang thupi ka lungsim ah a om thu khat pen makaite, i mi masate zahtak siam ni cih ka lungsim ah om hi. I mi masate hi ta leh tuate i zahtak siam loh manin ah minam in suplawhna tampi a omna zong tampi mu hang. Tua in Mosi hun lai-in ah Mosi in makai in Mosi gensia in a om ciangin ah pawlkhat lei ah, lei in kamka in na ne tum hi cih zong i thei hi. Tua mah bangin i mi masa a om ahi i ZRO a i pute i ta leh, tulaitak Eastern Command a i pute i ta leh, a kuamah tek nasem sum le pai zong i pia zo kei a, amaute in ngam le lei a itna tawh in na hong sepnate hang un ah tua pen i zahtak siam ding cih ka lungtang ah om hi. Gensiatna, kosiatna tampi thu zong om hi. Bang hang hiam cih leh a diakin a Pu Thang Lian Pau bang pen ei lam panin ah i pi bawl a, i thupit bawl mahmah ding kisam hi cih thu tua bulphuh nuam ing. Gensia lo zaw in ah i tawsawn dingin ah ka ngaihsut thu hi. Bang hang hiam cih leh amah pen hua hun pek panin ah minam itin i Kawlngam ah sangkah kawm mah in ah i minam a it manin ah nang semin tua khit tak ciang kimat ding hen ding om ciang ah saklam ah hong om hi pan bek a. Tua ahih man tua Kawlngam a om sungin ah minam a itnate, ZCC party tawh a kizopna nasepnate zong thu tampi i thei khin zo hi. Tua ahih manin ama ing in ah thungetsak ing in ah thupi ka sa a, sawtpi ing dam ing zong lunggulhna tampi ka nei hi. Tua ahih manin zahtak bawlin, thupit bawlin hi lehang i minam in daupaina nei ing in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih manin India ah Zongam ah Lamka ah om ahih manin eite in ah tun ciangin ah thu le la tawh zong innkuan khat i hihna hi man a mel kimuhna tawh in ah thu le late i kikup theih mah bangin amau tawh zong innkuan khat bangin kikum thei in i omnate hangin ah zong i minamte, minam i hihna hong kilatsakna, minam in ngamngi a neih lohna hong lang semsem sak hi i channel-te ahih manin ah lungdamna zong puak hang. Tua ahih manin ah i minam sungah ki-itna, kilemna, daihna hong tun theih nangin mi masate zahtak siam ni ci-in Zomi khempeuh tungah hong vaikhak nuam ing. Zaktani, gensiatnate cin mihing ahih manin ah amaute zong kicing lo ing hi. A kicin lohnate khup siam ni, et siam ni. Khatvei ciangin amau zong a dah hun om ing a, a lunggim hun om ing a, tua ciang a paukhelh hun zong om thei ing hi. Tuate tungtawn panin ah ei a za a ngaiten zong thu a i theih banga a hoih ba i bawl ing thupi ka sa hi. Tua ahih man saklam ah tua ciang om theih nangin ah na tampi a supna baina, a inn le a lote a kihalna a kipan tampi i zakna om hi. Tuate tungtawnin thu tampi i theihnate tungtawnin ah ei lam panin ah thapiakna, khasiasak loin ah thapiakna i neih ing pen kisam ka sa mahmah hi. Tua ahih manin tua kawmkal in ah tu hun in ah EC lam ah tu laitakin ah i Pu Min Thangte hong zong hoih taka i pi bawlin kisam ka sa hi. Bang hang hiam cih leh mi masa ahihna tua pen EC ing in ah kum 2008, kum 2009, kum 2009, kum 2000, kum 10, tua hun sung teng bang pen amah zum lam ahi zong minam vai ah vei cihtakin a vei mi ahih manin tuate tungtawnin sum le a pai zong lam en lo in ah Eastern Command ah a hih thei zah in ah zingvai hong hawm uh hi. Tuate tungtawnin ah tu in ah ei Zomi sung mah panin ah ei le ei mah kikoihkheh nang cih dan ahi zong minsiat thop nop, minsiatsak nopna bek tawh i makaite thu gen hon khat om hi hang. Tuate tungtawnin ah ei in a koicin tha pia, eite kipumkhat theih nang panin ah pumkhat i suah loh nang hih kammal i zat not loh nangin ah tua zong mipite tungah hanthotna hong pe nuam ing. Bang hang hiam cih leh minam i kipumkhat kei a ahih leh kua sum, i minam Zomi a kici teng a sum hi hang. Tua ahih manin kipumkhat ni. Tua ahih man tu laitakin a om i tangvalte a supporting sum le pai tawh huhna a nei ing. Nupite na hi uh zong, nupi phuai ahi zong, a tuamtuam in a khuakhua a ngam, a ngam panin ah min tuam tek nei kha mah ing hi hang. Tuate pen i min hi lala, ei i sum ngahnate tungtawn panin i tangvalte i huh ing, tua lungtang i put ing nambat khat ah thupi in ah i ngaihsut ing in ah hong hanthawn nuam ing. Tuni in ah bang hiam cih leh ka lungsim a om tawntung pen min tawh in ah ei Kawlngam a i tangvalte nek le dawn ahi zong a kisap ing, tu laitak in ah muvanlai vaite i hawmnate tungtawn ah thasan a i om ing bek hi a, amaute ing a zat ing nek le dawn ingte a huh ing bek hi hang a, ahi zong tua dan in ah thapiakna lam vive, thapiakna lam vive tawh in ah thu i gen ding in ah tua pen hoihsa pen ing. Tangvalte i thakiat nang, makaite i thanem nang, khat le khat kimuhdah nang limlim kuaman thugenna nei nawn kei leng cih pen hih lai pan ka lunggulhna lian mahmah hi. Tua ahih man eite in ah kipumkhat a thusia lasiate tawh i kipelh nang tua hi hen. Tua ahih manin tuipi ngal panin ah a om Zomi a kici khempeuh in ah sum le pai, neih le lam pek khat pek nih tawh in i ngam i lei i tangvalte i huhnate tungtawn ah en tua tangvalte makaite tungah thuneih nopna tawh in ah sum pia kei leng hoih ing hi cih nambat khat hi hen. Sum na piak kheh manin amau uk sawm ken. Ei i omna i ngam le amau i omna i Zongam a a omna dinmun uh kibang thei lo hi cih ngaihsun tek ni cih tua hi hen. Tua ahih manin i omna pen i omna mun tekah en a khuakhua a ngam, a ngam in ah huhna i puak ngei bangin ah puak nga, tuhin in ah a min tuamtuam i neihnate tungtawnin i min ultung sak lo zaw in i tangvalte huh sawh mun khatah, hih bang khut bom, tu in ah ka khut bom, hih ci-in ah ka khut lak hing, ka khut pen hih bom khat. Tuate tungtawn a na ka mat ciangin ah, hih ci-a ka mat khop mah bangin ah, tua bangin ah hih i mat khop ing in ah, ZRA Eastern Command, tua pen i mat khop ing ahi hi. Tua ahih manin hih khut langkhat bek tawh na mat sang, khut nih tawh na mat pen kip zaw lai hi. Tu laitakin i kipawlna tuamtuamte a sung panin ah mun khatah i kingawm ciangin ah a thahat ahi hi. Tua ahih man tu ciang a thahatna zong khut sawm, i khut bom tawh i mat khop manin a thahat ahihna hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah a kuamah tek in a Zomi khempeuh in ah a kuamah tek Zomi sisan taisan lo in ah, kitelkhelhna om het loin tua pau khat in deihsakna tawh hong paute zong a kha in ngaihsun kei leng cih zong hong hanthawn nuam ing. Makai khat peuhpeuh in ah, makai khat in thu a gen khat pen a kawilak lo ing in ah tua hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh eite thu pen a kawilak den i om ciangin ah, thu ahi lo nono in ah i lak ciangin ah i minam sung hong kitusak hi. Ei le ei kilem lohna hong piangsak hi. Tua ahih manin tua hih lai pan Zongam ngalkapte nek le dawn ing a supportte khempeuh a kuamah tekin kilungtuakin kei tua hi ngei, kei tua hi ngei cih lungtang pu loin mun khatah a kingawm ing i hi hi cih tua teng hi hen la, tuni in ah ka lungdamna tua teng hi hen la ka thugen nop. Tua ahih manin Mosi tungtawn in ah i thu i muh hong tampi om hi. Mosi in a mite paikhiatpih in, a paikhiatpih ciangin a tun nopna a mun a tun ma-in thusia lasia tampi om hi. Tuate tungtawn in ah i etkak ing in ah, tu laitak tangvalte, makaite tungah zong haksatna tampi om ing hi. Tuate hong tonpih ing in ah, i Topa Pasian om hi, i Jehovah Pasian om hi. Tua ahih manin tua i tangvalte ing in ah, hih i singlamteh amau ing in ah, a ap hi-in thungetna ahi zong na khempeuh i tangvalte Topan hong kepsak hen la, a support ngam khempeuh a, leitung khempeuh ah a om a supporter-te tungah zong daihna thupha hong pia ta hen cih tua teng hi hen o. Lungdam luai, Pa Hau, na sia luai, zang nop luai. Pa Haute i cih pen mi masa, ei khangthakte a didah hi-in ah amau tua bang danin ah lungsim siangtho tak le Pasian zahtakna tawh i mi masate, i minam makaite zahtakna pia in ah, panpih in ah, a nungzui in ah, a hih theih bangbang huh in ah panpih cih khawng i muh tak ciangin ah mipite in ah i etteh ding in ah a thupi mahmah a nungzuite hi cih tuni-in ah thakin a gen nuam hang. Amaute mah bangin ah i makaite panpih thei, nungzui thei hi leng Zomi sungah hih zah in ah buaina om het lo ding hi. Tun pawlkhat bangin ah i makaite gensia lua kisa zuau phuak in, nidang a tawlanzi kipat tunga zuau phuak pawlkhat in ah a zuau phuah mau amau mah in a up kik dan mah a tu laitak i makaite gensia in, ahi lo pipi mi lakah pholak in, a tua teng mah amau mahmah in a um kik in ah mi tampi tak Zomite sungah virus hong tungsak in, tua hangin ah i ZPCC fundraising nasepna bang zong nidang bang Pasian hong hehpihna tawh nungkum sung bang nitak khat in ah mi a tul a sim, a tul valval hong en hong lut dek tham lo in ah i fund zong a teng ganan bang a kingah. Ahi hangin ah thu le la hong tam tak ciangin ah kua pawl kua pawl ci om nawn lo in ah fund zong khempeuh a lawhcing zong ki-om nawn lo in ah tua bang virus hong tun manin ah Zomi sungah supna lianpi hong om ahih manin mailamah tua bang thusia lasiate hong om nawn het loh nadingin ah kuamah tekin ah hanciam maimai i pankhop ding pen nakpi takin ah thupi hi cih Pa Hau tungtawnin ah i zak manin ah lungdam mahmah le angtang mahmah hang. Mailamah Topan thupha hong piaksak hen la, gam le lei makaite dingin ah na nian tampi a huh zo a panpih zo semsem dingin ah nasepna silbawlna innkuan vai sungah hi ta leh Topan a thupha hong piaksak ta hen cih tua lungdam kohna le tha kipiakna nei nuam hangin. Tu-in ah Doctor Hau Mung om hiam o, Pu Hau Mung na om hiam o, tu laitak gen nop om dia? Zomite sungah a minthang a vang nei mahmah Pu Hau Mung zong om in ah a lem diam o? Kam khat kam nih gen diamdiam. In phone line hoih lohna hangin ah Zogam galkap commander lamte tu dong hong lut thei nai kei in ah, tua i ngak kawm zong ci ni in ah, hih lai-ah Pu Hau Mung maw, a mel hoih a ngaih bang a duang cing, Pu Hau Mung muak dih ni. Na khutbetna na pia ziahziah un la, comment zong star long piate nakpi takin a lungdam ei guai ziah. Muvanlai project ahi bang mah in ah muvanlai a din zong pek khat pek nih, 10, 20 hong kihel ziahziah dih vo. Tua khat zong tha kipia nuam hang ei. Pu Hau Mung dam zel maw? Hun hong la to diu leh. Ei, nuam hang ei, Pu Thawng Zam. Hello, hello, i dam kim tek hia? Leitung bup ah om ka Zomipi a kuamah peuh i kimuh loh zawh hong sawt kik ei. In nuam hang ei, tuni ciang ka gen zel mah bangin ah ZPCC kalsuanna pen ei sung a awngawng teng, ahi zong makai teng i pilna siamna, hanciamna i hih zawhna hi lo zaw in ah Topa ompihna kingah toto in, kuakua in ah hong phukpai nuam in ah kam a tuamtuam, thu tuamtuam, thusia tuamtuam kizong mah ta se leh Topa ompihna, Topa in ah a bawlsa Zomite, Zomi i minam a bawl Topa in ah hong nusia het lo in ah tuni ciang ama ompihna ngah to thei zel i hih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Dena Pa Hau i gen teng kicing mahmah hi in, bang le bang le innkuan nupa i hi zongin ah khat veivei a kitawng thei zel mah hi hang. Tua ahih manin ah i minam sungah kilungkim lohna a om phial zongin ah, a beisa-in ah i kilem lohna cih bang a om phial zongin ah, kuakua i sep khop loh, i pan khop loh a phamawh hun hong tung ta ahih manin ah, tu-in Kawlgam naingaizi pen i theihsa tek hi. Ol peuhmah lo, Kum tua i mai-a thautawi, Korean-te, Kachin-te ahi zongin ah, Shan-te ahi zongin, ei mai-a kum tampi thautawite zong tuni ciang Kawlte in ah a deih uh pia peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah tuate lakah galkap thahat tata in ah a khua nei tawm ngah zaw deuh cih hi in. Tua ahih manin ah ei i kipat zawh kum 10 zong pha nai lo khat pen thakhat thu in ah tua i deih dan in ah na pen a kingah pahpah lo ding. Ahih manin ah i sepkhop, i pankhop, i vekin ah i sepkhop, i pankhop loh phamawh. Namdangte le a mi mahmah tam ahih manin bangzah ta in ah gal kisim in ah a khua uh kihal zongin, khua tampi a kihal zongin a mi ngiat a tam ahih manin ah amau pen lem zaw deuh lai. Ei pen i vekin ah i kithutuak zongin ah mite zah seh 10 zaw seh 1 zong kipha lo mawk ahih manin ah ei teng pen a kipai thei om lo. I hih manin i vekin ah ka gen zel mah bangin ah Chin State sungah ei Zomi teng kipumkhat lian lehang ei zah a tam om lo. Ei pen a tam pen, population a tam pen hih manin ah i kipumkhat ding pen thupi pen hi. Tua ahih manin ah i vekin ah thautawi khempeuh zong kipumkhat un, bang le bang le hong ciah un. ZRA Eastern Command ah i minam galkap mah hong ciah un. I sepkhop loh a phamawh, i pankhop loh a phamawh ahih manin ah kikoko hun hi nawn lo ah i sepkhop hun hi ta ahih manin a beisa hun in ah ZCD, ZNC, ZCD te i hanciam tohtohna tawh tu in ah Tedim District kingah amau i hong a sep sung lian in ah zong i muan mahmah hi. NLD te bangin ah zong hong pia peuhmah lo. Ahi zongin ah NLD i gen tak ciangin a beisa hun in ah Pu Cin Sian Thang te tawh na sem khawmkhawm i nget bangbang pia dinga kilamen Aung San Suu Kyi in ah ama hun sung bangah hong pia peuhmah lo. Ahi zongin ah tutung galkap aana teng tak ciangin ah district hong kingah, tua pen a beisa ZCD te i hanciamna hangin ah a kingah hong suak hi. Tua ahih manin ah i mai-a a pai i mi masate zong pen i simmawh bawl het lo ding thupi hi. Teek ta, sem zo nawn pha kei ta ci-in ah ang sung bek cih tawh hih bangin ah kigen siatsiat ding pen hi peuhmah lo. Pu Cin Sian Thang nusia khin, tun Pu Kam Lian bang pen a Kawlgam sunga State Council ah khat dinga zong hong na sapsak cih pen a lungdam huai. A galkapte i deih i deih loh thu khat in a Kawlgam bup aitanga hong kisapsak, a sem dinga hong sap cih zong limlim zong pen a lungdam huai hi in ah. In amah bang tua Mun Sen banga hong sapsak hi in, i minam in a it man mah tawh a pai lo hong suak zaw in. Aite khempeuh i tak ciangin ah amau sepsanate zong a ngah a om den a ka cih. District khawng amau hong sep tohna, amau hong ngetngetna tungtawn a kingah, a ngah pen a kilo veve ahi ve. Tua tak ciang tua bek tham lo a, tu laitaka a mualtung mi thautawi a naingai hi lawka a pen a kithei pen mah hong suak veve. Zomite sung pana hong kithei pen mah hong suak veve ahih tak ciangin ah, i mi masate zong pen ko bawl het lo a, i zahtak siam ding tua thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh lungkia het loin i makaite thanemna, a thanemna om le zong pen i sel ding le thu i ngetpih ding hi in ah, ahi lopi khawngin ah a tuamtuamin a hoih lo lo khawngin ah i gengen ding hi peuhmah lo hi. Ka gen zel mah bangin ah makai i cih pen Pasian phalna, ei a nungta Pasian a umte bek hi loin ah, Faro kumpipa mahmah, Lai Siangtho sungah Faro kumpipa mahmah a lungta a nemsak a khauhsak kei hing a ci. A nungta Pasian a um lo kumpite zong pen Pasian man a koih tak cianga kumpi a sem thei, makai a sem thei maninah i mai-a makaite, tu laitak makaite a thanemna a om a le thu ngetsakin hanthawn zaw inah a cian pia zaw in ahi lo napi khawng gengen ding hi het lo hi. Tun i makaipipa Pu Min Thang bang pen ahi lo napi khawng hong kigengen mawk hi. A lungsim ka kizopzawh sawt ahi maninah sum le pai lam khawng a cihtakna pen tel cihtak tel ka hih manin hong tua banginah ahi lohna thu hong kigengen tak ciang inn lamlam hi cih khawng ama lungsim tel lo mahmah ka hih man tua bang kigen tak cianginah ka khasiat bang suak mah hi. Sum ne lo lua kisa khat pen sum nek citak ne hi cih bekbek a, a mawhna tuamtuam zongzong tua bang mihing limlimte a daupai het lo ding ahih maninah tua bang lamah mite thanemna ahi zong mi zahtak siam ding tua hi ei maw? In tangval teng lut thei hi leh amau gensak phot ni, Pu Thawng Zam. Hey, hello, hello, hello. Mipite nana share sak ziahziah un la, hih lai-ah Zogam galkapte, Zogam galkap commander te hi ta leh tuamtuam hih zahtak khangnote thugenna hong nei ding ahih maninah ana share nai lote nana share sak ziahziah vo. Lawp hang ei, inah khangno lam paninah tu laitakinah i kitangsap mahmahna ahi Muvanlai project theihsa mah banginah Muvanlai cih tak cianginah drone i kisap mahmahna thu ahi zonginah tu laitakinah galvai savai a beisa ni khat ni nih sunginah bangteng piang i hiam cih ahi zonginah tak cianginah mailama kalsuan zia dih bel gen hong gen thei kei un cinah a beisa Zogam sungah galvai savai teng genna le tu laitaka Zomite i kitangsap mahmah galvante a kipaninah genna hong nei dinah hih lai-ah Zogam galkapte hong lut thei ta uh ahih maninah nakpi takinah lungdam hangin mipi lam panin zong i drone project a di, i Muvanlai project a dinah a sum pia nuamte cih bang hi loinah pek khat pek nih 10, 20 tawh mah pangkhawm hamtang dih ang cih tuninah comment a hong at suk unla sum piakna dih a lunghimawhten kei tung ahi zonginah Pu Hau Mungte ahi zonginah hih lai-ah Pa Haute, Pu Henry te, Malaysia Peter, Esther te ahi zonginah cih bang daninah mun tuamtuamah makaite om ahih maninah tuate contact theinah suakta takinah kipia thei dih hi cih zahtakna tawh pulak phapha nuam hangin. Khai le i lawp hiam aw guai Zogam galkapte a mel uh zong hoih thei mawk ei. Tangval thei sitset ngen nasia lua. Dos tu dam maw, na mai hong hong unla thugenna hong nei dih vo leh hong muak ung ei, salute. Cih phot in om lo dia. Na mai hong hong unla thugenna hong nei to ziahziah vo leh. Tuni um mawh lopi no teng tawh kimukhawm inah kimukhawm thei maninah i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Amen. Tun thugen zong kisiam lo i maninah gen khial gen val om leh no le i biak Pasian hong na maisak a ding thum khol ung. Tua kitangsap ahi Muvanlai bang zong ko Zogam galkapte a din maw, nong hihsak zawh vua le kisam mahmah hi ung. Tulaitak bang zani diakdiak bang zong Mualkawi ah a mai-ah maw, drone tawh khiat citan khia inah Pasian thupha tawh bel khat kuamah zong a liam a bai om sam lo. Ahi zonginah i omna inn le lo maw, post te bel kilimsiat mahmah inah. Cidan khawngin drone pen hi thei le Zomipih khempeuh in nong vaihawmsak theihna ding inah pualam pan hong ngen ung maw. Drone Muvanlai nei leng en zong nuam taka khoih thei ding, zong amau zong ekteh lian zong tai mai thei ding ung hi maw. Drone pen kisam mahmah hi maninah. Hi lua, hi lua. Ne pen palian pen dongin Zomipih bup khempeuh nong vaihawmsak nading unah pualam pan hong ngen ung maw. A beisa hun en kik dih leng, a beisa hunah bang zong drone mah en zong lel tham, drone zong kilau maw, ciang gel leng kilel tham inah Dawn gina, dawn hoih zong i neih loh ciangin ah i lung zong, i lungsim zong a nem hun tampi tak om veve hi. Ahi zongin ah gamdang a om, gamsung gampua om i Zo mipihte hong muang mahmah hi ung maw, Zogam galkapten. Mang pang un la, dawn hoih nono, galvan hoih nonote kisam tuamtuam tampi tak om ahih manin ah tuate ah nong huh zawh nading un ah ko lam panin nong ngen hi ung maw. Tua lo, dawn lam hi lo le thau lam ah zong kisap tampi tak om. Thau lam bang zong RPG hi ta leh, galvan tuamtuam, galvan sep kigolte maw, setlat cihte pawl, lethawt a kipanin ah galvan tampi tak kisam ahih manin ah tuate zong hong hanciampih un, no lam panin ah, ko lam panin ngetna bek hi maw, hong ngen thei ung. No lam panin ah Zo mipih khempeuh in hong huh un la, hong panpih ciat un cih ko lam pan ngen nuam ung ei maw. Lungdam lua ei, gen nop om lai hiam uh? In mailam ah Zomite sungah i pankhop theih nadingin ah ko Zogam galkap lamte in ah nuntakna khamin luang khamin ah mapang hi ung ci a kipan ahi zongin ah, genna khawng, hatthotna khawng ahi zongin ah, mipite tungah thapiakna ahi zongin ah, gen nop khawng om lai hiam uh, i lawmte khawng, i nungah i sanggamte khawng om lai hiam uh? Suak taktakin ah hong gen ziahziah lel vo, mipi tha kingah mahmah hi tun, hong en kah cih takin ka ei, no teng hangin ah maw, lawm mahmah, mipi tha kingah mahmah ei, hun tawm khat gen nop om lai a leh, hong zang lai un la. A beisa CNF te, CNA te i hong bawlsiatna dan le hong simmawhna dan uh le amau i tupna sawmna le Zogam sungah koi ciang Chinland hi ci-a na hong semsem uh hiam ci a kipanin ah, CNF te tupna sawmna khawng zong gen nop om a leh hong behlap lai vo leh, lungdam ei. Tu ciangciang bang zong Pasian in hong kem maw, a vui a tang, muvanlai lam pan zong nawk uh, a tavui a tang lam pan zong nawk hun zong om. An zong Pasian kem in ah, Zogam galkapte pen ko lungkia het lo hi ung maw. Kilungkia het lo, sihtan pha kipang ding hi. Mipite in zong theihpih un la, nuntakna sisan hu, sisan a luan lai ka husan uh, ka husan theih lai teng uh Zogam a dia kipiakhia hi ung maw. Kuamah in ah lungneu het kei un la, a sum a pai lam hi ta leh, nek le dawn lamah no zong hah pan un la, ko zong galtal sin ma sawn ding hi ung maw. Kuamah i thanem het loh di, ko zong thanem lo di. Maban tiah thu kingetsak to in, nek le tak, sum le paite kihuh zo in ah kalsuan toh theih nading zong huhna ngen lai ung maw. Ko pen lungkia lo, galmun samun ah kiom, a mai a bang zong a kiom den hi mai in ah, sihtan hong pai vua le zong kinawk di, sihtan pha hong kinawk di lel maw. Lauh di om lo, ka lau lo khia lua hi ung ko zong maw. Pasal ciatciat kihi, thautawi ciatciat, lauh di om lo hi. En sem kei leng i Zogam kuan sem di hiam? En zun kei leng kuan zun di hiam? Tua mahmah zong ngaihsun in, tua bek tham lo, hong mualliam sansa i lawm i gualte mahmah zong a thuakna sisan uh mawk luansak lo in ah thawnsak lo di maw. Tua ko i tupna hi, maban ah kalsuan khawm in ah tua sangin zong hat zaw ding cih ko lametna hi maw. Tua zong Pasian zong hong kem in ah, galvan hoih nonote zong hong tung behbeh zong om maw. Zong in ah gamsung gampuamte in tua sang hoih zaw nong piak beh nading un ah ko lam pan hong ngen hi ung maw. Tua ciang gen thei, dang dot nop om lai leh hong dong lai un maw. Nakpi takin ah lungdam ei, Dawku. In tua i zaksa mah bangin ah i ta i naute ahi gam le lei adingin ah luang khamin ah nuntakna khamin a kipiakhia zahtakna pia hang ei, i Zogam tangvalte. In mipite in ah i zak mah bangin ah i ta i naute tuni-in ah amau kam mahmah tawh gam le lei adingin ah nuntakna sisan lum a luan lai tengin ah i gam i lei Pasian hong piaksa hum in ah kem in ah ka dal dih uh hi ci-in ah amaute i genna tungtawnin ah mipi lam panin zong tha ngah mahmah, lawm mahmah dingin ah lamen hi a. Tua ahih manin amaute kipiakkhiatna nuntakna a kham uh hi amaute in. Ahih leh Pasian hong hehpihna tawh Zomi tampi tak gam nihna gam thumna tuipi gal kikai-in Pasian in thupha hong pia-in an lim meh lim inn hoih pen sungah kitengin tuni-in ah Pasian hong piaksa i Zogam i leitang adingin ah pek khat pek nih sawm khat sawm nih tawh mapang khawm kik lo ding hiam? Tuni-in ah Zomi a kici khempeuh ki-challenge nuam hang maw. In Pasian in ah gam nuamah hong tutna, tu laitakah haksatna thuak i gam i lei a en kik dih, a puah kik dih, a zun kik dih in ah Pasian in ah nang le kei mun hoihna ah gam hoihna hong puak hi mawk lo hiam? Nang pil man, nang siam man a gam hoih gam nuam a tung hi zenzen lo in ah, Pasian hong puak vilvel, Pasian hong hehpihna thupha hi lo hiam? Tua Pasian hong piak thuphate tuni in ah i nu i pa, i ta i naute ading in ah ma pang kik in ah pia kha kik lo ding hiam? Tuni in ah nu le pa, u le nau, lawm le gualte na na ngaihsun un. I gam i lei khatvei hong lungngai kik dih un. I Zogam sungah nuamtakin ah sang kikah thei lo, bek tham lo in ah pau theih loh minam dangte in ah i gam sung luhin, i ta i naute hong matsak, hong thahsakin, sisan hong luangsakin, a ut hun hun uh ciangin ah hong kaplupsakin, a ut vua le zahmawh tawh madeng cianin ah namdangte in ah i gam sungah na semin ah simmawhna tawh, bawlsiatna tawh na nasiatakin ah hong sem hi. Tua i zak mah bangin ah tu mahmah in ah zong Mualkawi ah ahi zongin ah, Tonzang kim ahi zongin ah, CNF le a nokai teng hong kuan in ah, vanlam panin ah tua bang danin ah bom hong khia den uh. Tua pen i Zogam tangvalte in ah haksa sa mahmah. Leilamah ci ni ci leng, amau zong tha le ngal nei. Tua pen a poina om lo hi. Ahi zongin ah i van i letnet hangin ah i deih bangin ah ma kisuan thei lo, ma kipai thei lo ahih manin ah tuni in ah i ta i naute kitangsap, amaute i lunghihmawhna tuni in ah Zomi a kici khempeuh in panpih lo ding hiam? Ci pen ngaihsut huai mahmah thu ahih manin ah tuni in ah leitung kiuliam Zomi nu le pate in ah hanciam in ah thasan dih hiam? Tuni nang le kei piakkhiat nang in ah i Zogam in ah gualzawhna hong ngah dih hi. Lawhcinna hong ngah dih hi. I Zogam galkapte a gil hong vah dih a, a ci hong dam dih hi. Amau i lungtup ahi a kitangsapte uh huh zo peuh leng, amaute tha Pasian in a cidamna hong piaksak dih a, i gam i lei a kemcip zo le a hu zo le a van zo ngiat dih in ah amaute hong cidam dih uh, hong thahat dih uh hi. Tua ahih manin ah leitung kiuliam Zomi nu le pa khempeuh tuni in ah ma pangkhawm ni. Gam le lei ading in ah sisan khamin nuntakna luang kham a kipiakhiate khatvei ngaihsun in ah nakpi takin ah lungngai khawm in ah panpihna, piakkhiatna bek hi lo in ah thungetna ahi zongin ah tawh ma pangkhawm dih hiam? Social media sungah makaite gensia in khat le khat kimuhdah nadih, kipawlna khat le khat lang kilangpan nadih thu a gengen khempeuh beisak in ah tuni in ah pumkhat suak in ah ma pangkhawm dih hiam cih tuni in ah thakin ah kizawn phapha nuam ang. In Zogam galkapte, tangvalte zahtakna hong pia ung. Hun na neih lai vua le zong den ciangin ah tawmvei na lai khawng a hoihna ka le holimna le kimeltheihna tawmkhat nei lai leng ut hang in ah, hehpihna tawh den ciang hun i man ciang zong na na ngak lai un cih zahtakna tawh hong cial ung in ah hong kho ung ei. I nakpi takin ah lungdam hang in tuni a hong en kha le tuni a thang pia ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, star hong piate ahi zongin, upna kamciam tong piate hi ta leh, comment hoih nono tawh thang piate hi ta leh, tuni in ah nakpi takin ah lungdam in ah i theihsa mah bangin ah sumpiak nading in ah hih i page tungah zong kisuaksak den ahih manin ah zhrlozogam@gmail.com ah kipia thei bek tham lo in ah i website ah zong credit card tawh, debit card tawh ahi zongin ah suakta takin ah kipia thei hi. Tua bek tham lo in ah leitung kiu li ah ZNV member kikoih ahih manin ah tua sungah zong a lut nai lote hong lut un la, kha khat in ah 10, 20 tawh i gam i lei ading in ah ma pangkhawm dih hiam? Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah i lucky draw zong om lai ahih manin ah tua zong a lei nai lote in ah na na leisak un la, a sawt lo in ah phauh nuam hong nuam ta i hih manin ah tua khat zong a kuamah takin ah hanciam in ah ma pangkhawm ni cih hih lai mun panin ah thakin ah kizawn phapha hang in. Tuni hih ciang hun le vai hong zawhpih Topa tungah nakpi takin ah lungdam bek tham lo in Zogam le Zomi ading in ah nuntakna kham a kipia Zogam galkapte hangin zong nakpi takin ah lungdam hang. Amaute om kei leh Pawite khe nuai ah, Pawite sikcipna nuai ah a kiomcip dih Zomite hi. Ahi zongin ah Pasian in Zogam galkapte thupha hong piaksak, tuni ciang dong cidam ludamna hong piaksak in ah galmai samai ah hangsan takin ah hong din ngamna uh Pasian hang mah zong ahih manin ah amaute hang hi ta leh, Pasian hang hi ta leh nakpi takin ah lungdam hi hang cih tuni in ah Zomite tungah tha kipiak le lungdam kohna nei nuam hang in. Tu in ah tuni tak i fanzonna le i thugenna le i hihna khempeuh hih ciang gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam kohna Pa Hau in ah hong neihsak nading amah zahtakna tawh cial in, tua tawh tuni tak i hunte khak in ah den ciangin ah hun man tak ciangin ah Zogam tangvalte tawh zong holimna le lengkhopna nei khawm lai ni cih zong tua khat a kitheisak hi hang ei. Nakpi takin a lungdam ei Pau, thu ngetsak o le. Aw le. Ai ve le. Hun at ni le a nungta kote biak Topa Pasian. Ngam le leing in ah nasem ka tangvalte uh Topa nangman hong cinsak, hong kepsak ngiat inla, a zum a hiam a ngal, a zum a hiam kawm panin tuni ciang dong nangmah in nong kepsak a, nangmah i khalim nuai a Topa hong dalsakin, tuni ciang dong Topa nangmah in sih theih nang mun khempeuhte panin nangman hong cinsak na hih man lungdamna hong puak ung. A om laina khempeuh ah Topa nangman hong cinsak kepsak in, nangmah khut kuak muanhuai sungah Topa nangman hong cinsak kepsak ta in. Tuni ka hun le ka vaite uh Topa, ka kikup thute uh ahi zong, ka genkhiat uh thute uh Topa, nang deih lo om le Topa nangman mawhmaina teng pia inla, ka ngam le ka lei ung in ah Topa, ka sisan ung in ah Topa, a kipia khia min mimal kim tungah zong na itna thupha tawh Topa nangman hong dip kik in, ka tangvalte uh nek le dawn ing hi ta leh van le nate sempoh nangman hong siksak ta in. Zomi khempeuh lung kituakin ka om theih nangun Topa nangmah in kipumkhatna lungtang hong nguan in, kigensiatna, kikosiatna tawh hong Topa thute hong maimangsak ta in. Tu-in ki-itna tawh in kipumkhat in nuamtak a kalsuang thei in ah Topa leitung bup ah a om Zomite sungah kilemna, daihna thupha nangman hong tungsak ta in. Tuni-in ZPCC in Topa ngam le lei in ah ang kipiakkhiatna uh hih ciang dong Topa mual ka suahnate tungtawn un lungdamna zong hong puak ung. Mailawmte sungah zong Topa picing takin ah, lungsim picing takin Topa na sep zawh sesem nangun thahatna nangman hong ngotsak semsem ta in. Hih ciang dong nong ngawlzawhpihnate lungdam thu ko in leh ka nei lai uh hunte khempeuh, mailawmte sungah a omte khempeuh nangmah khut siangtho sungah ap in leh ka hun le ka vaite, ka zawhnate uh lungdam thu ko in, nangma min phat in, na min siangthote phat kawmin nangma tungah lungdamna ko kawmin kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei Pa Hau. Tuni a hong en online pan hi leh, mailam a hong en lai dite hi ta leh a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam in ah, Zogam galkapte ading ah i pan theih panmawh in ah huhna panpihna pen a kuamah takin ah i mangngilh loh ding. I gam i lei ading ah kipiakhia khangnote, i ta i naute ading ah thungetna hi ta leh, nakpi takin ah ma panpih ding hi hang cih, na nungin ah ken tua khat hong vaikhak nuam ing. Pasian in hun pha hong piak kal leh, maikal Thursday, Friday ni kimu kik ni in. In ZPCC panin ah department tuamtuam panin ah mailam ah zong hun hong kizang to semsem ding. Bek tham loin ah nasepnate, lawhcinnate hi ta leh, Federal Affair lam panin ah Nainganzi Movement, Alliance tawh nasepnate ahi ta leh, makai tuamtuamte na zong thugenna mailam ah hong nei toto ding uh hi cih mipite le tuni a hong en khempeuhte tungah hong vaikhak nuam ung in. Zo Movement le Zogam ading ah thu ngen in ah ma pangkhawm ni cih a kuamah peuh kizawn hang ei. I omna ciat ah sun pha, zing pha, Topa thupha ci-in ah Topa min tawh thupha kipai hang ei. Nakpi takin ah lungdam ei.